Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa mampela hi bombisa ririmi rero. Khale ka mucini wa xiyimbeleri xa vunanga bya Xitsonga Papa Rhulani ntukulu wa N'wachapu Xiluva wa Xibelani a bakanyela etlhelo swihehlo swa xiyimbeleri Papa Rhulani swa leswaku ri hi nkarhi lowu a va tirha swin'we na Papa Rhulani minijhere Philani a va nga n'wi hakeli mucini wa Xibelani kumbexana a va n'wi rhoba mali. Hi ta tsundzuka leswaku ri loko Papa Rhulani ntukulu wa N'wachapu na minijhere ya vona leyintshwa va yi eka nongonoko wa Next, Papa Rhulani va fiki va vula leswaku ri minijhere Philani a va rhoba Xiluva mali na ku va boxa leswaku ri vona va kolotiwa hi minijhere Philani mali ya ku ringana 15 wa magidi ya tirhandi. Se hi voni khale ka mucini wa xiyimbeleri xa vunanga bya Xitsonga Papa Rhulani yena Xiluva wa Xibelani a fika a kaneta swihehlo swa xiyimbeleri Papa Rhulani swa leswaku ri a rhobiwa mali. U fike a tsala leswaku guys na swi twa ku ri Papa Rhulani u lava ku tirha na mina but officially ni nge swi koti, na n'wina lava mi nge ni vuyela I can't hi ku hi nge tirhisani kahle ni nga siyiwa na le gigini loko kusuka nyimpi ni siyiwa kwale. Guys know that ku ni nge lunghi loko no tirha na Papa Rhulani. It's true, the person that I'm working with it's manager Philani and DJ Mumba, swo tala no ni nge tirhi na munhu wo hemba. Se marito lama ma hi tiyisisela leswaku ri leswi swi nga vuliwa hi Papa Rhulani swa leswaku minijhere Philani a va n'wi rhoba mali a swi na ntiyiso, kambe leswi hi nga vulaka leswaku ri i ntiyiso hi nga twa minijhere Philani va swi vula na vona hi nomo wa vona. Va vule leswaku ri hakanene mali ya ku ringana 15 wa magidi ya tirhandi va yi tekile ivi va yi nghenisa eka bindzu ra ku va yi chonisa leswaku ri yi ta kota ku tswala, kambe a swa ha vangi hi ndlela yaleyo ku vi na munhu wo karhi loyi a nga hi siya emisaveni loyi na yena a lombi mali liyani. Se sweswo hi nga vula leswaku ri swi na ntiyiso leswaku ri minijhere Philani ku na mali ya ku ringana 15 wa magidi ya tirhandi leyi va nga yi teka va vula leswaku ri va ya ku yi choniseni leswaku yi ta kota ku tswala leswaku xiyimbeleri xi ta kota ku dya ntswalo wa yona. Kambe leswaku minijhere Philani Xiluva a va n'wi rhoba mali, Xiluva u swi basisile leswaku ri a swi na ntiyiso hikuva a vula leswaku ri a nge tirhi na munhu wa mavunwa. Laha ka post leyi u tsarile na leswaku ri yena u tirha na DJ Mumba. DJ Mumba hi loyi wa ku chaya risimu ra ku a ni ti endli vananga ni lo loyiwa, va ni komba ku xava movha, va ni komba ku xava mabyala, ni nga mi hlayisi vananga a ni ti endli ni lo loyiwa. Se yena DJ Mumba wa kona. Leswi hi la ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla, nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. Laha ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini, leyi i channel ya n'wina ya ka gas. Dilolostro ta mbavisa malowa.